Khulumkha, Haste Tripura ni takhuk tei bukhukrokno. Ang haino hai Karbook Press Club President Choba Tripura. Tini 10 September, chwng bebak Haste Tripura ni lukurokno Kairam Para o mokol kaichom laijak. Tamoni bagwi hinkhe chwng bebakno sai mano, ayang Puskini paro takhuk Biromani Tripura ni mang kwthwi phobjak tongo bihikni statement no rwgwi. Chwng jotono sai mano, Karbook Press Club 2nd September ni simin Biromani Tripura ni nokhlao tongmani koktwmano chini o saktharmung no rwgwi o kami amchaini Kairam Para ni lukurok, Srikanto ni lukurok, Koiphang ni dal bidal kami amchaini lukurok chwngno chubamani norok salni sal chini Karbook Press Club ni update norok nugwino tongkhana. Phaidi, belaino kha tongthokjaknai kok kaisa, tinini update kaisa rwi rwano. Chwng bebagwi thansa miliwi tumuno samung tang tongkha hwnkhe government mungsa phano khlaina kwrwi majburino chini lukurokni je naisingmungno yachakna kwlaio, gosina kwlaio. O kok kwbwi soi soino phaidi chwng evidence no rwgwino chwng sai manlaiano. Norok nukkhana chwng watwi pantwi twi kwrwi current kwrwi khlaiwi chwng tongwi tongmani Karbook Press Club ni adongrok takhuk Biromani Tripura ni nokhlao watwi phaimani bai waitham chini tent philjakha. Phiyaba chwng sal choya khurino tongo, hathai kotor kotorno chwng khurwi gori rwgwino tongwi tongo. Chini success ni bisingo puila chwng nukha oro, norok nukhanai naisigwi nai naidi. Takhuk tei bukhukrok, tini takhuk Biromani Tripura ni nokhlao tini age oro current bo kwrwi, oro water supply bo kwrwi, oro twi ni bo problem, electricity ni bo problem. Tini Karbook Press Club tei oroni lukurok chaitokmani bai takhuk Biromani nokhlao solar light sokphaina nangkha. Obo belaino kungchokjaknai kok. Phiyaba o light oro ereng ereng phaiya. O light oro ereng ereng phaiya. Tumungno Karbook Press Club ni lukurok chaitokya hinkhe, saktharmung kwrwi hinkhe, tei o kami amchaini lukurok saktharya hinkhe, mang kwthwi khurmani nugwi haphang pogwi thangkhamung Biromani Tripura sabo. Chwng khwnajakno already o record no rwgwi. Jeswkphano wngna wngthung hwnwi oroni local leaders rok bo ahaino. Agi bo SDM ni thani o kokno mang khurnani bagwi kok tisajak rok tongo chwng khwnakha. Phiyaba o kokno khunjuro rwya oroni SDM. Phiyaba o amchaini lukurok bai Karbook Press Club ni lukurok chaitokmani bisingtwi tini montri sak baithangno ma chaitokkha tei montri ni pressure bai tini Kairam Para o JCB majburi ma hapkha, phaina seler twtwi phano light majburi ma phaikha takhuk Biromani Tripura ni nokhlao. Obo wngkha chwng yaphangni simin chwng kunu chaitwi yogwino cylinder rwnani kok ya. Chwng cylinder rwkha hinkhe tumungno tini takhuk Biromani Tripura ni nokhlao o light sokphai glak khamung, obono karwi lamao bo tei kwnwi light bedokjak tongwi tongo. Takhuk Biromani Tripura ni mang kwthwino khurna thangwi ta parani takhuk bukhuk no khobwi Koiphang ni lukurok chaitokmani bisingtwi no o light. Tei kaisa update rwna muchung phiro, norok jotono sai mankhana JCB phaimani. September ni 4th September o JCB phaikha. Chwng on camera record rwjak tongwi tongo. Gonta kaisa hai kheno samung tangwi tongo. Aboni yagulo 5th September o chwng bai pressure rwjakmani yagulo 6, 7 kaham khlaino samung tangkha. Aboni yagulo tabuk chwng norokno clearly sai mana muchungo. Oroni leaders government ni report no rwgwi tini 9 September, 9 September 2024 ni bisingo dipor 12ta theke 3ta ni bisingo JCB haphainani kok tongmani. Phiyaba tabuk phano 9 no karwi tini 10 hor, 10 September 10 tarik hor wngkha, salnwi rwgwi kunu JCB ni mwkhang nukya o kami amchoini lukurok. Hinkhe haino hai a kok swngthaino kwlaio, tamo? Tamoni bagwi salsani jagao salnwi tamoni bagwi gap wngna kwlai? Sal hor A malkhung tamo horo khe malwi manya de, abo ki solar bai de a malkhung lori? Ani swngmung, solar bai de lori, horo phano lori man ble? Hinkhe o kok srai srai, o amchoni lukurok tei Korbuk Press Club ni lukurok jeswk takhuk Birumoni Tripura ni mangkwthwi no khurnani bagwi jeswk chaitok, hapang aswk chaitok ya na. Ang kok kwrak bai ang kok sana muchungo, dati dati no khwna 11 September 2024 ni dipor 12 ta ni simin 3 ta ni bisingo jeswk phano gari phaikha yapri nukjaknani wngthung. Obo ani koimung tongnai Korbuk Press Club ni wngwi SDM wngthung, DM wngthung, tei o thaini montri no bo wngthung. Obono ani kok kwcharmung tongnai, khairogwi aswk lerwi ta tongjabadi, jotono no hambai.